ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. فخطبتنا اليوم تدور حول الطرق إلى النار أو أعمال أهل النار. فالمسلم مطلوب منه أن يعرف الفضائل والخيرات ليتخلى بها، ليكون من أهل المتصفين بها. فإنه مطلوب كذلك معرفة المحرمات والموبقات ليتجنبها وليحذر من الوقوع فيها. على حد قول الشاعر الحكيم: عرفت الشر لا للشر ولكن لتواقيه. من لا يعرف الخير من الشر يقع فيه. وحديث حذيفة رضي الله عنه قال: كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير، وكنت أسأل عن الشر مخافة أن يدركني. طرق إلى النار كثيرة، يجمعها معصية الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. وهذا الطريق الذي يجمع أعمال أهل النار، ويصل به العبد إلى الخسران المبين. فلا بد من الابتعاد عن جميع أعمال أهل النار. ومن هذه الأعمال على وجه التفصيل والإيجاز ما يلي: الشرك، الإشراك بالله، وتكذيب الرسل عليهم الصلاة والسلام، والظلم، وقطيعة الرحم، واختلاف السر والعلانية، واليأس من روح الله، والأمن من مكر الله، والجزع عند المصائب، والفخر والبطر عند النعمات، وترك فرائض الله عز وجل، واعتداء حدوده، وانتهاك حرماته، وخوف المخلوق دون الخالق، ورجاء المخلوق دون الخالق، وتوكل المخلوق دون الخالق، والعمل رياء وسمعة، ومخالفة الكتاب والسنة، والاستهزاء بآيات الله سبحانه وتعالى، وجحد الحق، والكتمان لما يجب إظهاره من علم وشهادة، والسحر، وعقوق الوالدين، وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. وأقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Allah ti kan den nange bade, a wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ke khutba be ga dangi, xasu danginte ke kane. O sefe fumbe killu be ni ga sere do fane aljanna. Lenki xalle killu be ni ga sere do fane jahannama. Ke mure na ngana kara killu be ni ga do fane aljanna, naro aljanna. Sere be xa gana kara killu be ni ga do fane jahannama, xa naro jahannama. Idan kun killu, silami ŋa wa muri silami su maxa, anna fo siren tu, anna maxan to fo siren. Anna fo buren tu, anna la to bak fo buren. Kudo i gana ya maxan kutu, i na ka ma kama ŋa kafini fo sir ɲaŋano ɲa. Ke xa kafini fo bur ɲaŋano ɲa. Ya, digan ko ŋa na siren di ke ɲa wati. Anna bonen tu bone, awre fati nan ka bone ke golle ndebere. Sere be ga ma xeeran tu bone ke ro ŋa, allol bone ke an to nan ta lo bone ke golle ndebere. Ja ke mure na fo buren tu, ke mure na la to bake. Awre fati fo bure ke tu inde ni Qur'an na fo bure golle ɲaraga, anna debe. Faren cabe ko Huzaifa radiyallahu anhu, a ti soro ɲi ga Alla faren tirindini fo sire ɲa yi. I ri tirindi xeera ɲa, xa i ke ɲa tirindi bone ɲa yi. Kudo manne, bone ke geni ke ɲi biranta ko faren pati kiri falle, ngan kati mak bone ken ko ko ke. Parce que a ga na ɲi bone ga na ɲi faren kiye ŋa, a ni tuyinde sallallahu alaihi wasallam. Xa i ga ma tu faren pati falle, ko ni tuyinde ke, a ke ɲi tirinde ndebere ke ɲa, xa wure fati nan ta tirinde ke deberi, kudana bone ke golle ɲa raga, a na deberi. Fumbe ga komo jofono yimbe ke, wala jahannama ngollu kuwa. A gebe gebe ɲaani xa fumbe gi kapme. Xotu fili bari kapme. Alla kutande, fare kutande sallallahu alaihi wasallam. Kembre ke, ken kutande no ga, kutande ke no ne gebe ɲaani. O ren kun ko insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ay ke kun ko ya se ko men jofana, a kama ga ti serebe ta ke mo na khusran mubin. Serebe kume be, kume ga ta ha falle. Kume ga na kun gollu kama a ga ni debe. Ay ke kun ko da fillani ka fa Allah subhanahu wa ta'ala. An junubu tu su ko kore. Sere su gere fillandin kafa Allah yi, an ga dume ke ɲa kama, sondon tape kara, wala gollun kara, wala digamun kara, manga kara ke ŋa, ken ga manga na ro jahannama, an ta baka jahannama. Manen sigi, parce que a ma Allah tuwa. An ga ti Allah do ke bara, ta Allah ma fi, amma ma fi ma ɲa ko kine. An da Allah yan xandiya, na di ko mo ɲa ko bane, na di ko mo ko tume, ke ɲa ti, a ga na kutanga, a ga na kullan jahannama ta baka. Ay di fumbe ga ko mele na jahannama, jahannama ngolu, na la faru ngaran. An ga far bane ngaran ni no tandi su ngaran. An ga bane ngaran ni ta, an ni su ngaran. Ke ɲa ti silami ni ŋa, Allah ta ko hore ɲo ko silami ɲa da. O to mo ni ta annabi ɲimme sallallahu alaihi wasallam, o to mo ni ta su. Ha kun ta la patte kan ta ɲa fare sharia sallallahu alaihi wasallam. Sharia su ga Musa ma ga, Isa ma ga, Ibrahima ma ga, Dawuda ma ga ya, on ta la patte ko. Woni patte ko sharia, Muhammadu ke bere ke sallallahu alaihi wasallam. Ay gilli kubene kille be ga ko men jofani ka jahannama, ani to ɲumunde. To ɲumunde na tuwaru ga ta hadisi kwani. To ɲumunde an da Allah naxa. To ɲumunde an do komon naxa. To ɲumunde an ɲimme bane. To ɲumunde an da Allah naxa, an na fillandi ka fa Allah subhanahu. Fare ke ga ko sallallahu alaihi wasallam. A ti to ɲumunde ke ni sikko a geni. A ga na ni komen ga na fillandi ka fa Allah ti an bane. Xa golle komen ga na kute be de be fet fil ka penga. An da ni Allah de ngara yam pama ka da ni ana raga. Xa sikka ni ken ko mon du na xaɲa. An geri sere su toro. Fini fili ba na kamana. Ana ta ngeri toro ɲam pama xay. Kembere ke ta yi tuga ni kalla ma Allah la tuga. Gam ko su a ga na ni geni xalle ke uta ma xay. Xa gilla ga na ɲa kamana ti mi am pama xay. Ken la xara ku de ken ko ta a ri ku ma xay. Ke a ri ga ti al qisasu aw tahallul. An ga na ko men toro. Mana ay tora mu tam ma xaya. Wala na ti am pama tahallul ga na ti am pama xay. Ga na ti am pama lan kan tirni keta. Kembere keta la na to. A ga na ti ay ti am pama xay. Ay, a ga na an ga toro ke be xatte na. Allah ke mana kinna kama, ke mana kinna. I ga na i gilli jahannama ngollu ku xadi, a ni sunku kutiye, o to moxo mo sunku ni ga moxo be. Ke ya no ko manhaji ga ke be kama. Sere an ga lan tan cunkun kutu, an cunkun tafunu, maxa kutu. An ga lan tu an sunkun tapa, maxa kutu. A ga gabe wata, wande ɲallini xa kun cunkun kutu xa maxa. Ke ga na soro be ne keta, o ti fo ko wande ne keta, mon ko ya jasanta ko ke kini. Iya jasanta ko ke kini. Wono hakilen to de fumbe ga sunkun kuta gabe, fini sikiya. Ani xalisi, romu, yaxaru yan su buke kuta gabe. Ke ga nda ga ni fo, fo ko su mani xama sa de ba wal fa wala ma bani. Xa ni fo ya. Fo fo su xama kay. Mais xalisi mu joppe ga ni, su mu joppe ga lampu. Romu li kenno, yaxu li kenno. Kemre fo siga tanto, wado hakilen to, ntoxo ya, i maxa ne siri ɲonto baka kono. Ku be ni gari yaxare ke segeteya, romun segeteya, xalisin segeteya, kun na maxa ɲa sogo ga su ku gere ga a kutu. Ya ay kili ke xadi, a ni sere ga kebe ko musoro ndanga, a da ga kebe de gere me so ta jahannama golle ɲa ke. Ay kili xadi sere na jigge mbaga Allah ne ba. Ko men gere Allah ku tam mo su mo su. An ga na tumi katta Allah na ne ma la kan. Ana tu bulla kana. An na maxa jikidun kuti nanti killo ku sara no killo ko kuni miskina ɲa ro kun ta ɲa balle ni. Maxa jikki ma ke ka debe. Parce que ken ke ben jahannama ngollu ɲa. Allah ti kullu yawmin huwa fi sha'nin. Ko ta sika ken fo duran debe. Ke be gen daru banna nga ala ɲa miskina le. Ke be gen miskina daru ɲa banna le. Donc Allah ke ko ta sara fa debe ni. Jikidun kutte na an ci ke kutte bakalla ne manga jahannama ngolle ɲa. Bay kin xan nan kilun ta ko, ni kilun nan ta ko. A nan ko ko gollu be ne berketa, o ku na janna kitama. Ke ta ke jahannama ngollu ɲa. Parce que to ti fini fini. O ga gollu ku be ni debari, Allah ni mu kundo ti. A ni raga wala amene ko tetu. O ga gollu ku be ni debari, wante to Allah ya ko ma wala Allah ma mi ko ma kay. Maxa du cakka ti ke ŋa, an ga to ko kiru ta ko to ko be debari. Ay ko jahannama ngollu ku xadi, ani musibo ngara ya kama an ga gor nan dura gana. Musibo ngara yan kamma, ko ni yan kan nan kamma. Allah ni yan kan nan kamma, ma yan kan nan tina ngale. Ara yan kan nan kamma nan tina jarbiya. Yo musibo ngara yan kan kamma nan dura ga, comme soro ko musibo ga yan kamma ke dura ko be. Allah ke daga ma kata dura ga na, An ke giri soro be ni ga jahannama ŋollu ɲa kamma ya. Ay ke jahannama ŋollu ko hadi. A ni sere ga na neema na murti neema no. An ga na murti neema no. An ga neema sikki soro fi, soro fo ti amma. Tuwaabu neema, nabure neema, sahankara, darta neema, yimmankaxu neema. Soro fo kita. An ke mo ku xalle ne de. Wa ga na fay no ga xibaaru be ni terengal. Ke be ga ni tunkani ya, tanɲere sine. A ga tunkani ya, a fa ka dawa. Aha, a tu ma meri ba. Kalle ni sere mu kundina. O ga mara no kun mane. Sino tambi, tambi le sina na ke. Ke tanɲere sine ga mare. Awre ni mane, ke ga ɲo ke bo mane to ma kay. Ya kembere, angel fo su kita sere fo ga kota ga. Ya na maxa, neema ga Alla ga na maxa dungira ko debere. Maxa duta no mo. Maxa ko soro nanti kay maxa be ta maxa. Na to kenne kor golluwa, jahannama gollu ɲa. Ay kin gollu be ni jahannama gollu ngel hali, wandi ga ko men to fana ni ha Allah farle ni be ni geran kamma nganti kinni. Farle ni be ni geran kamma, an ganti kinni ke ke fin gollu be ni, kun gollu ga ko men to jahannama. Ado Allah ga na jinge be jinge na kama ga dangi, an na dangi, ke ke fin jahannama gollu ɲa. Ado Allah hormanti fini ni farsa, ke ke fin jahannama gollu ɲa, walla nan jikkello, nan konu, an me komeya, nan jago Allah. Ke ɲa ke ben ko ma hay. Walla nan jikkello komenga, nan kota Allah subhanahu wa ta'ala. Walla nan piri jogi komen kama, nan kota la kusun jahannama gollu. An ga na nan jikkello kome, nan jikkello kome ga kat kebeda. Gala ke fosra ma han jikkello kome kella kay. Ay gel xadi, na golle ne be du koy taxu. Pour soro na moy, na diga pour soro na diga mo tere, kusu jahannama gollu. Parce que an ga gollu ku koy ni mube ni nan ta tukan. An ga diga mo ko soro be ni ga diga mo ku tere kana kuro, i ga an jakina mashallah, an diga mo limu ɲani taxu to ɲani kundwa. Kemre jahannama golle ɲani. Parce que i lan ta tukan an diga mo ya, i lan ta tukan an gollu ku. Ay gel xadi gollu be ni ga seren kitana, jahannama gollu be ni ari na Allah Qur'anin to. Allah ti, na faren tun nan to, Allah ti, faren ti, o deben ti ke ya, o xabilan ti ke ya, o jamanan ti ke ya, jahannama golle ɲa ke. Ken ni jahannama golle ɲa. Xade be ga na ti ke be ga nta Allah xalle ga faren xalla fiti baka don. Xade be ga na ti ke be, walla xa kam na ti ke be, xa xabila na ti ke be, xa jamanan na ti ke be, ga Allah xallen to, faren xallen to, an xani so. Ke ɲa ti Ibn Qayyim, Ibn Taymiyyah rahimahullah. A ti an ga na Allah komo ku su su soxi. An ga na Allah faren bani ya botu. Allah ntan tinni yawmal qiyamah man ngere komo ku so. A nan tinna man ngere Allah faren to sallallahu alaihi wasallam. Faren to ni de mane, foro do kamma balawu ngeni, musibo ngeni, xote ngeni ya ga xate duna do la. A pa so ku ngani. Idan, ay gil xadi, jahannama gollu ku xadi, ani serenna keme, kome, an na me kome botu Allah kute kam. An ga tun nanti serenga kebe kam Allah kute ɲa. An xana kefe xana Allah kuta dome. Wala na kebe an to Allah kuta na kefe ya, ke kefe gollu be ga serenga jahannama, ay gil jahannama gollu xasa, serenna gare pasa. An ga tun nanti gare ɲa, xa wala ti sarfono be ni kemba, wala ti gare ko, wala ti xalle ngirde. Ke jahannama golle ga. Ay gil gollu be ga sere ni be ga al istihza bi ayatillah. Allah ka wa fidinga, an ga torin ta kuntiya. Mani ke waca, i kiyen ga sagir to fono, wuro nga gillono, ke hakatina to, subanna to, lelle namul. A kun ke fil Allah ka wa fidinga de bari. Sere ngana torin ta kuntiya nga, a ke be ku be de gani, ga ko be kiti jahannama, ga ko jahannama. Ay gil xadi, fi be ga jahannama gollu ko, an tongu, ana bangi, ana gara, ana kay, ana na kay. O xay kun nanti tongu be ga bange wato ma mini kiye, o fa mini kiye kemne bange. Xa a sorfulu ku xa ga ni kebe kamawo. I xa mini ga la, o nti leburu de. Ani kebe mo kuma wata me mini kuma xay. Kebe no jofe wati to am jofe. Xa o kunti ɲa nan to ɲa sababu. Wala ti sere be ga dangi daru ko abu angel sanki. Angel kita angel sanki. An to abu xel bege. Allah ga nan to xera. Xa kebe ga mu jofe, ga mu jofe nan to kunta ko le leber katini ma leber. Ken to ko yege keta. Ken ɲa be ke ga. Idan, ay gil xadi jahannama gollunga, an na tungu laga na mukunti. Idan tirni tuwa, an tuwa, kebe gen tongu, an na tingena ke tuwa kan xabila ɲa kan, an debe ɲa kan, an kofo ɲa kan, an ba jahannama gille ɲa wa. Wali nan tirni fo, nan tan nan ceda, an ga sunanta, an tebe fi ke ga ɲa, an ga tebe gina ko da ko, xanna ko sabu ko, mane, parce que nafa tara na mukunde ke kara ko, an ba jahannama golle ɲa kamma. Ay gil jahannama gollu ko hadi, ali kortinde, a debe ɲani. Yigumu yaxarun kortin, yaxarun yigum kortin, yaxarun yaxarun kortin. Ay, a suwani. A ga sere su ga na kare ke ɲa, an tel jahannama de. An tel jahannama. Ay gil jahannama gollu.